құрметті жерлестер, сіздерді тәуелсіз еліміздің әрбір азаматы үшін айтулы мереке болып табылатын Республика күнімен құттықтаймын. Барлығыңызды республиканың өркендеуіне, әрбір азаматтың бақытты өмір сүруіне атсалысуларыңызға шақырамын. Республика күні құтты болсын. Құрметті атыраулықтар, сіздерді 25 қазан еліміздің егемендігін алған ерекше мереке Республика күнімен шын жүректен құттықтаймын. Бұл мерекені мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы ұлттық мерекелер тізіміне қайтадан қосты. Яғни бұл мерекенің маңыздылығы деп білемін. Республика күнінде барлық атыраулықтарға еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын деген тілек айтқым келеді. Мереке құтты болсын!